Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te rāveʻa, te reo, te tiʻaturiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie mea nei. Nā reira te mau feiā ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te faito ʻore o tō tātou Atua. Nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te Facebook, ʻaore rā tē rātere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi. ʻA faʻaroʻo noa mai e te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, i roto pū ia tātou te taeaʻe Itita, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E, ʻia ora na. Nā reira ia ʻoe, Māmī Germaine, nā? ʻIa ora na, Claude. I teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻāmui mai tō tātou ʻorometua Freddy Tafutu i roto pū ia tātou. ʻIa ora na. ʻIa ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, ā? ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto pū ia tātou. Mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, Turuma, Tioti, e tē vai noa atu ra, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Hou tātou e nuʻu ai i roto i tā tātou paraparauraʻa, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure atu tō tāvini tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Fatu, i teie poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei tō mau tāvini i te haʻamāuruuru ia ʻoe, nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe i te hōʻē ʻāruʻi, nō te haʻamahara i tō mātou rehirehi, i tō mātou Atua. E ʻia nehenehe ʻo ʻoe nā roto i tō ʻoe mana, e tō mātou Atua, ʻia hōroʻa faʻahou mai te rāveʻa, e te fānaʻo i te mau tāvini, ʻia hoʻi faʻahou mai i roto i te ipu o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe teie parau, tā ʻoe parau, tō mātou Atua, ʻia hōroʻa faʻahouhia, ʻia hohora faʻahouhia, e ʻia nehenehe ʻia ʻāparau faʻahouhia nā roto i te rāveʻa nei, e ʻia nehenehe te mau manaʻo ʻia matara mai, e ʻia arataʻi rā ʻoe i tō mātou mau feruriraʻa, i tō mātou mau manaʻo, tō mātou ʻāʻau, i niʻa iho i tā ʻoe parau, tō mātou Atua, nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi, e teie tā mātou pure, e tō mātou Atua, e ani atu e mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Te mau hoa here, ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei, tē mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, nā tōna te nūmera niniu, tā tātou pū te reo o te tiʻaturiraʻa, 49, 45, 59, e 60. E ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, nō te mea i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e piti tumu parau o tā tātou e paraparau, ʻāruʻe riʻi tātou e hohora atu ai i te reira, nō reira ʻoutou ʻo tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, terā ia te nūmera niniu, 49, 45, 59, e 60. Nō reira, te taeaʻe Isidore, e haere tātou i mua, i roto i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, hōroʻa noa mai na ʻoe i te tahi manaʻo poto te review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa nei, te hōʻēraʻa i roto i te Mesia, e au te tumu parau nei ʻia tāpeʻahia, ʻia mau tātou i roto i tō tātou feruriraʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia tuʻu i te Mesia i mua roa i roto i tō tātou oraraʻa. I roto tātou i te haʻapiʻiraʻa toru nō teie hepetoma nei, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē ʻia hōʻē pāʻatoʻa e tiʻa ai. E tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava tāmau i roto i te Ioane te pene 17 i te ʻīrava 20, e tae atu i te ʻīrava 21, E ʻaore hoʻi au i pure ia rātou anaʻe nei, i te feiā atoʻa rā e faʻaroʻo mai iāʻu i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. E ʻia riro rātou atoʻa ei hōʻē mai iā ʻoe, e taʻu Metua, e i roto iāʻu nei ra, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na. E ʻia hōʻē atoʻa rātou i roto ia tāua, e ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. E taeaʻe Isidore, tē faʻahiti nei tātou ʻīrava nō nanahi nei, i roto i te Ioane pene 17 i te ʻīrava 3, nō te mea tā tātou paraparauraʻa i nanahi nei, tē pure nei Ietu i tōna Metua, ʻia haʻamaitaʻi mai iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia haʻamaitaʻi atoʻa i tōna Metua. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 3 o teie pene 17 te ʻEvaneria a Ioane, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 ē, teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra, e iā Ietu i te Metia i tā ʻoe i tono mai. Te uiraʻa, te taeaʻe Isidore. E aha te ora mure ʻore ʻia au i te faʻahitiraʻa a Ioane, e te piti, e aha te auraʻa nō teie parau, te ʻiteraʻa i te Atua? Nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa, ha? ʻOutou hoʻi rā e faʻaroʻo tāmau mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na tātou i roto i te aroha faʻaʻite ʻore o tō tātou nei Atua, ha? Māuruuru Claude, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa i te tahi mau uiraʻa tā ʻoe, ʻia au paʻi tā tātou tuatāpaparaʻa mai nanahi mai ra, ha? ʻIa taiʻo mai hoʻi ʻoe i teie ʻīrava 3, mai te mea ra, te manaʻo rahi, e nehenehe e tāpeʻa mai, maori rā, teie ia parau tā Ietu, ʻia ʻite rātou iā ʻoe. Terā paʻi te auraʻa, tei roto i te Atua, te mana, te poiete, te paʻari, ʻaita atu ai. I roto tā Ietu hiʻoraʻa ra, tei roto ia teie parau taʻatoʻa pūʻohuhia, nā reira tātou e parau, ʻia pūʻohu-anaʻe-hia, te ʻiteraʻa ia te Atua. ʻIa ʻite i te Atua, maori rā, e au ia ʻia faʻaʻite nā mua, ʻia faʻaʻite nā mua, e ʻia ʻite, e nehenehe atu ā rātou e faʻaʻite i te tahi pae. E tē nā ʻō ra rā tā tātou mau haʻamāramaramaraʻa ē, ʻaita paʻi rave noa i niʻa iho noa i te ʻohipa. ʻAita rave noa te ʻite noa ra, māramarama noa ra, te parau nō te Atua. E tītau-atoʻa-hia rā, e tiʻaturi roa. ʻEiaha noa paʻi i niʻa i te ʻohipa, ʻaore te māramaramaraʻa, ā, ʻoti ʻua rave hoʻi ia te reira. Te tiʻaturiraʻa rā, te reira te mea pāpū roa ra, te parau nō te ʻiteraʻa i te Atua, e tāna Tamaiti, tāna ia i tono mai. Te tahi paʻi ia manaʻo, ā? ʻOrometua Freddy, nā roa e hōroʻa atoʻa te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie ʻīrava nei. Māuruuru paʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru ia ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tā te Atua parau i teie poʻipoʻi nei. Alors, e piti manaʻo tā e tāpeʻa mai ra, e aha paʻi tā tātou māramaramaraʻa i niʻa iho i teie parau nō te ora mure ʻore, e aha te ora mure ʻore, e aha tā tātou e māramarama nei, e faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te ora mure ʻore ʻa tahi. E ʻa piti, e aha atoʻa te manaʻo tumu tā teie parau e nā ʻō mai nei ē, e rave noa ai iā ʻoe te ora mure ʻore, e au ʻoe ʻia ʻite i te Atua nā mua roa, i terā pāpūraʻa, ʻoia te Atua mau, e ʻa piti, ʻia ʻite ʻoe iāna, tā te Atua i tono mai, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. Te ora mure ʻore, e taiʻo atu i te tahi ʻīrava nā mua roa. Terā ʻīrava, tei roto i te Tenete pene 3, e te ʻīrava 22. Te ʻohipa i tupu i muri noa mai tō te taʻata raveraʻa i te hara. Tōna hiʻaraʻa i roto i te hara, e aha te tahi ʻohipa tā te Atua i parau, e ʻo te riro ei mea maitaʻi roa, e nehenehe teie ʻīrava e tauturu ia tātou ʻia māramarama, e aha te ora mure ʻore. I roto i te ʻīrava 22 o te pene 3 o te Tenete, tē nā ʻō ra, ʻua parau ihora te Atua ra ʻo Iehova, inaha, ʻua riro ʻĀtamu mai te hōʻē o tātou nei, i te ʻite i te maitaʻi e te ʻino. E tēnā na, ʻo te faʻatoro ʻoia i tāna rima, e rave atoʻa i tō te rāʻau ora ra, e ʻamu ʻia ora roa ʻoia ra. Te auraʻa ra, ʻaita ia te Atua i hinaʻaro ia ʻĀtamu i te taime a hiʻa ai ʻoia i roto i te hara. ʻAita te Atua i hinaʻaro ʻia toro atu ʻĀtamu i tōna rima i niʻa i te rāʻau ora, ʻamu atu i tō te rāʻau ora, ʻo te ora roa ʻōna. teie nei, nō te aha te Atua i ʻore ai e faʻatiʻa ia Atamu ʻia nā reira? E aha paʻi ia te taʻa-ʻē-raʻa o te reira ora e noaʻa mai ia Atamu, e te ora mau, i riro ai paʻi ei tumu nō te Atua, i nā ʻō ē, ʻeiaha paʻi ʻamu. Te tumu, nō te mea ʻo Atamu, ʻua topa ʻōna i roto i te hara. E i teie nei, e ʻamu ʻōna i teie rāʻau ora, e riro mai ʻōna ei taʻata hara, e ora noa atu ai, e a muri noa atu. Te tahi hiʻoraʻa, mai te peu e tārava vau i tōʻu roʻi maʻi, hutihuti noa ai i tōʻu aho e a muri noa atu, te reira ia te ora mure ʻore. Tē taʻa ra ia tātou, e māramarama rā paʻi nō tātou. Faʻahiʻoraʻa. E, faʻahiʻoraʻa, e māramarama mau paʻi ē, e aha paʻi te ora mure ʻore. Nō te mea, nehenehe paʻi te tahi e tāʻōtiʻa-noa-hia tāna tātararaʻa i niʻa i te parau noa, nō te hutihuti noa raʻa i te aho e a muri noa atu. Te auraʻa ra, e ora noa hoʻi e a muri noa atu. Mai te peu rā e ora e a muri noa atu, i roto i te peʻapeʻa, i roto i te ʻoto, e i roto i te māuiui. Te reira ia te ora mure ʻore, ʻia au i tō te Atua mau hinaʻaro, e tāna i hinaʻaro ʻia orahia e te taʻata. ʻAita roa atu ia. Nō reira ia te Atua i ʻore ai, i hinaʻaro i te taʻata, i ʻamu i taua rāʻau ra, ʻo te ora ʻōna i roto i te ʻati, i roto i te peʻapeʻa, e a muri noa atu. Tē taʻa ra ia tātou te fifi o te oraraʻa, ʻāhani i te Atua i vaiiho. E ora noa ʻoe i roto i te peʻapeʻa, te māuiui, e te ʻoto e a muri noa atu. E ora mure ʻore ia te reira. Te auraʻa ra, te ora mure ʻore, e ʻō mai hoʻi te parau nō te hutihuti i te aho e a muri noa atu. ʻAmuihia mai rā te mau haʻamaitaʻi atoʻa tā te Atua i faʻataʻa nō te reira huru oraraʻa. E nā ʻō paʻi ia tātou i te uiraʻa i teie mahana. E aha tā tātou e manaʻo nei e mea tano, ʻia vai noa, ei ora e a muri noa atu? Terā oraraʻa tei roto, mai teie tā tātou e fārerei nei, mea ʻānoʻi, tē vai ra te taime maitaʻi, tē vai ra te taime mea ʻino, ʻaore rā, terā oraraʻa, e maitaʻi anaʻe, ʻoaʻoa anaʻe, hau anaʻe, fānaʻo anaʻe, ruperupe, e aha, e hotu anaʻe, e a muri noa atu. Te reira tā te Atua i faʻataʻa. Nō te parau nō te ora mure ʻore, ā. Donc, e ui ia tātou ē, taʻu hoa, taʻu taeaʻe, taʻu tuahine, e aha tā ʻoe māramarama maitaʻi ra nō terā oraraʻa, tā ʻoe nā ʻoe, terā huru oraraʻa, tāʻu e hinaʻaro, ʻia vai ʻōna, e a muri noa atu, e tano maitaʻi ʻōna i roto i te parau nō te ora mure ʻore. Te piti o te manaʻo, terā ia parau ē, e ʻite i te Atua. Te auraʻa ra, mai te taime e haʻamata ai i te ʻite ʻo vai te Atua, i te reira taime, e haʻamata atu ʻoe i te ora, i terā oraraʻa mure ʻore. Mā te pāpū mai te manaʻo, i terā tā tātou i parau ra, terā oraraʻa mure ʻore, terā oraraʻa, tei roto te ʻoaʻoa, tei roto te hau, tei roto te maitaʻi, e pauroa te reira mau mea atoʻa, e? Alors, i roto i te Tenete, te pene 4, te ʻīrava, Tenete pene 4, te ʻīrava 1, tē faʻaʻitehia ra paʻi te tahi manaʻo i ʻō nei, tē haere ra tātou i niʻa i te parau nō te ʻite, ʻite i te Atua, mai te aha terā ʻite e tītauhia mai ra ia tātou, ʻite paʻi i te Atua. Te auraʻa ra, ʻua ʻite anaʻe tātou i te Atua, ʻia au i terā ʻite, e nehenehe tātou e parau ē, mai te reira atu taime, e nehenehe tātou e ora te ora mure ʻore, e? Alors, i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Tenete pene 4, ʻīrava 1, ʻite ihora Atamu i tāna vahine ia Eva, hapū aʻera ʻoia, e fānau maira ʻo Taina. ʻUa nā ʻō aʻera, e taʻata tāʻu i noaʻa iho nei ia Iehova. Alors, tē ʻite ʻō nei, tē ʻāpitihia ra ʻō nei i niʻa i te parau nō te tāne e te vahine, mai Atamu i ʻite atu i tāna vahine. Te auraʻa ra, mai Atamu i taʻoto i tāna vahine, e fānau mai ai. E, te auraʻa ra, te faito o te ʻite e hinaʻarohia mai ra, ʻia ʻite tātou i te Atua, mai terā ia tā tātou e ʻite ra i tō tātou hoa faʻaipoipo, i te taime tātou e taʻoto ai tātou, e? ʻAita hōʻē taʻata ʻē atu i rāpae au ai iā ʻoe, ʻo tē ʻite i tō ʻoe hoa, maoti rā, ʻo ʻoe anaʻe ra. E? Nō reira ia te oraraʻa faʻaipoipo i riro ai ei hiʻoraʻa tano maitaʻi nō terā ʻatiraʻa tā te Atua atoʻa e hinaʻaro mai ra, e tītau mai ra, ʻia roaʻa ia tātou e ʻōna. E nō reira atoʻa ia te ʻenemi hinaʻaro ʻōna e vāvāhi ia terā faʻanahoraʻa, parau paʻi nō te faʻaipoiporaʻa, nō te mea, Haʻamāramarama noa mai te parau nō te faʻaipoiporaʻa, mai terā atoʻa ia tā te Atua ʻatiraʻa e hinaʻaro mai ra ʻia ʻati atu tātou iāna, e ʻōna ia tātou. Te auraʻa, hōʻē ʻatiraʻa pāpū maitaʻi, ʻia parau tātou ʻua ʻite tātou i te Atua, te auraʻa, te taʻatoʻaraʻa o tō tātou taʻatoʻaraʻa, mai terā paʻi tā tātou i ʻite ra i roto i tō tātou oraraʻa faʻaipoipo. Mai te reira atoʻa, te fāito o te reira ʻatiraʻa. Māuruuru. E ʻia parau tātou ē, ʻua ʻite au i te Atua. Tē taʻa ra ia ʻoe, e aha tā ʻoe parau ra, ʻaita ʻoe e parau hānoa ra, e? Voilà. E ʻoe ia tātou ia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te niu. ʻEre? Te niu ra tō tātou e Atua. ʻEre? Nā roto i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 8 Māmī Charmaine, nā? Nō te tūʻatiraʻa i niʻa i te manaʻo tō Isidore e tō ʻorometua Freddy. ʻEre? E nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i te pure a Ietu nō tāna mau pipi. E hiʻo mai tātou nā mua roa tātou e haere atu i niʻa i te ʻīrava 9 o teie pene 17. Tē faʻahiti nei i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 8 Māmī Charmaine. ʻUa faʻaʻite atu vau i tō iʻoa i te mau taʻata o teie nei ao. Tā ʻoe i hō mai nōʻu ra. ʻEre? E aha te auraʻa a teie parau Māmī Charmaine? ʻUa faʻaʻite atu vau i tō iʻoa i te mau taʻata o teie nei ao, tā ʻoe i hō mai iāʻu. Māmī Charmaine. ʻEre? ʻO Ietu tē paraparau nei i tōna metua. Metua. ʻEre? E hou Ietu e faʻatātaurohia ai, ʻere? ʻUa tae te hora, e au ʻoia ʻia fānaʻo i te maitaʻi, i te mana, te pūai, mai ʻō mai tōna metua ra, ʻia nehenehe ʻoia ʻia fāriʻi i te tātauro, e hou rā teie taʻahiraʻa e tomo atu ai Ietu i roto, e au iāna ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa e tōna metua, nō tāna mau pipi, Māmī Charmaine. E paʻi. Niʻa hoʻi terā mea ʻīrava 6, haere i te ʻīrava 8, tā ʻoe ia parau. ʻĪrava 6 nā mua, Māmī Charmaine. ʻĪrava 6. Nō te mea tē nā ʻō ra i muri mai, e nō ʻoe na hoʻi rātou, e nā ʻoe hoʻi rātou i hō mai nōʻu, e ʻua haʻapaʻo rātou i tā ʻoe parau. ʻEre? Mea faufaʻa teie ʻīrava nei, Māmī Charmaine. Tē parau ra paʻi Ietu, te Ioane pene 14, ʻīrava 15, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia tāʻu parau. Te mea ia tāna hinaʻaro, e ani tōna metua nō tāna mau pipi, ʻia fāriʻi maitaʻi mai tōna metua i tāna mau pipi, tē parau atoʻa ra mea ʻo Tāvita i te Taramo 22, ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra, e faʻaʻite au i tō iʻoa i tōʻu ra mau taeaʻe, e i roto pū i te ʻāmuiraʻa ra, e haʻamaitaʻi atu ai au iā ʻoe ra. Te uiraʻa, i roto i te mau arataʻiraʻa tā Ietu e faʻanaho i roto i tōna oraraʻa i tāna i ani tōna metua, mai te auraʻa ʻaita tōna mau pipi e moʻe ra iāna. E au te metua ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai iāna i roto i te oraraʻa tāna e ani noa ra i te Fatu. Roma ro Claude. Tē nā ʻō ra paʻi ē, i parau paʻi a mea Pauro te Taratia pene 1 ʻīrava 4, ʻo tei hōroʻa iāna iho e tūtia i tā tātou nei hara, ʻia ora tātou iāna i teie nei ao ʻino, ʻo tei au ia i tā te Atua, i tā tātou Metua e hinaʻaro ra. Mea ia tāna e hinaʻaro ra. Parau mau, ʻaita ʻōna e fāriʻi i tāna mau pipi. Te au tāna parau, i tō tāna mau pipi ē, e ani ʻōna i te Metua e tono mai ʻōna hōʻē Vārua Maitaʻi i roto pū ia rātou, nō nā Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia rātou i te mau mahana, te mau taime atoʻa. Mai tā terā tā Papi Freddy e paraparau noa ra ia tātou, matatara nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati iāna. ʻIa hōʻē anaʻe tātou i roto i te Metua e te Tamaiti, mau pāpū ia tātou te parau paʻari atoʻa, te ʻite atoʻa ʻia nehenehe tāna parau ʻia purara i roto i teie, ia Pōrīnetia atoʻa. Māmī Charmaine, i roto i te peʻe hopeʻa o te ʻīrava 6, tē faʻahitihia ra paʻi, ʻua haʻapaʻo rātou i tā ʻoe parau. ʻEre? Teie nei, ʻia nehenehe na paʻi e tātou ʻia riro e pipi nō te Metia. ʻEre? E au ia tātou ʻia haʻapaʻo i te mau taʻahiraʻa, i te mau aniraʻa, nō te mea, tē faʻahiti ra ʻo Ietu i te Mataio te pene 28, i te ʻīrava 20, Māmī Charmaine, e haʻapiʻi atu ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu. ia ʻoutou, e tei pīhaʻi iho ia ʻoutou, tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻIa ʻore paʻi te mau pipi. ʻEre? ʻIa roʻohia te fifi, ʻaita e parau ra, ʻaita tātou e roʻohia te fifi. ʻEre, nō te mea tei roto tātou i te Metia ra, ʻaita tātou e roʻohia te fifi, nō te mea te ʻenemi, tei pīhaʻi iho noa te ʻenemi i te feiā haʻapaʻo i te parau tiʻa. Nō reira, Mami Germaine, teie paʻi parau nō te ʻua haʻapaʻo rātou i tā ʻoe parau. E mea faufaʻa teie taʻo, Mami Germaine, haʻapaʻoraʻa tātou, e mau Teretitiano. Hinaʻaro nei tātou, ʻia roaʻa ia tātou te haʻamaitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e ʻia roaʻa ia tātou te ora mure ʻore, nō te mea te reira tā tātou fā. ʻEre? Te fā a te feiā atoʻa tei hiaʻai i te Atua, tei hiaʻai i te Metia, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo i tāna parau. Nō te mea, mai tā Tāvita i faʻahiti i te Taramo 119 i te ʻīrava 105, e mau tā ʻoe parau i roto i tōʻu ʻāʻau ʻia ʻore vau ʻia harahia ia ʻoe. Mami Germaine. Nō te mea ē, hinaʻaro tātou e mau maitaʻi te parau nā te Atua i roto ia tātou, e mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā Ietu hōroʻa mai ia tātou, ʻia peʻe tātou tōna taʻahiraʻa ʻāvae. Mai tā Ietu hoʻi e parau i te Mataio pene 5, ʻīrava 2 haere roa i te ʻīrava 10, e ao tō te haʻehaʻa, e ao tō te maru, pauroa te mau taʻahiraʻa atoʻa, e au ia tātou e peʻe ia Ietu. E te Taratia te pene 5, ʻīrava 22, 23, ʻua parau atoʻa Pauro terā parau. Te parau nō te hotu te vārua. Parau te hotu te vārua, e au ia tātou ʻia ora i roto i terā mau arataʻiraʻa. ʻIa ʻore tātou ʻia harahi mai tā tātou e tuʻu mai ra terā ʻīrava iti. Nō reira e fā tātou faʻaʻite. Māuruuru, Mami Germaine. Te tahi Isidore, tē faʻahiti ra te ʻīrava 7 o teie pene 17 ē, e te mau mea atoʻa tā ʻoe i hiʻo mai iāʻu ra, ʻua ʻite ia rātou i teie nei, e nō ʻō mai ia ʻoe na. ʻEre? E aha teie parau, te mea tā ʻoe i hōroʻa mai, tā te Atua i hōroʻa i te Tamaiti, ʻere? ʻUa hōroʻa atoʻa Ietu te reira ia tātou. I te feiā atoʻa tē hiaʻai. E, māuruuru, Claude, teie mau ʻīrava tā ʻoe e tuʻu mai nei, e? I roto i teie pure nā Ietu, mea pūai teie pure tā Ietu. Nā tātou paʻi e tō peʻe iho iāna, tō muri mai iāna, tei muri faʻahou atu ā tau. Mai te mea ra ē tē pure ra Ietu nō te reira atoʻa. ʻAita paʻi Ietu e pure noa nōna noa, mai tā tātou i ʻite, tē vai ra te mau taʻahiraʻa i hōroʻahia mai, tē vai ra te pureraʻa Ietu e nōna iho, e tē pure nei Ietu nō tāna mau pipi, nō te mau fifi ia e tae mai. E teie mau fifi, e au paʻi te mau pipi ia i te, e ʻite paʻi e matara, maoti rā, i te Atua ra, e riro e matara i te mau fifi nei. E te mau maitaʻi atoʻa tā Ietu e ani atoʻa ra i tōna Metua, tāna i hōroʻa mai nōna, e nō terā atoʻa mau taʻata i tiʻaturi iāna, ʻia nehenehe paʻi, nā roto i te mau maitaʻi, ʻia ʻitehia, nā te Atua te mau maitaʻi. ʻIa paʻi ē, nā te taʻata te mau maitaʻi. Nā te Atua ra. Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai i roto i teie pure tā Ietu, e mau pure hohonu teie, e te paʻari atoʻa hoʻi, e ʻaita te mau pipi e ʻite ra, terā pure tā Ietu e pure ra, e māramaramahia ra e rātou. Te mea rā tā tātou e nehenehe e ʻite i teie mahana, tō tātou ia ʻite ra, terā te pure tā Ietu e pure nō tāna mau pipi. E tei roto atoʻa tātou i terā faʻanahoraʻa, terā pure tā Ietu. Tei roto atoʻa. Te mau feiā atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō Ietu. E ʻite atu hoʻi tātou i muri mai, e haere atu hoʻi tātou, tā tātou tuatāpaparaʻa i muri mai, te parau nō teie ao. ʻOia atoʻa, tei ō atoʻa mai te parau nō teie ao, roto i te pure a Ietu. E nō teie rā taime ra, e faʻaea noa mai hoʻi ia tātou i niʻa i terā ʻīrava tā ʻoe e tuʻu mai ra. Māuruuru, taeaʻe Isidore, ʻorometua Freddy. I roto i tā tātou parau nō te haʻapiʻiraʻa tahito, tē faʻahiti ra te hōʻēraʻa i roto i te Metia. E te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa toru nō teie hepetoma nei, tē faʻahiti ra ʻia hōʻē pāʻatoʻa, e riro e tiʻa ai. ʻOrometua. I roto i te ʻīrava 8 o teie pene 17, tē nā ʻō ra paʻi ē, e nā ʻoe i tuʻu mai iāʻu i te parau tāʻu i tuʻu aʻe ia rātou nei ra, E ʻua fāriʻi rātou i taua parau ra, e ʻua ʻite mau hoʻi ē mai ʻōna mai mai au iā ʻoe na, e ʻua faʻaroʻo hoʻi rātou ē nā ʻoe au i tono mai. Tē taʻa ra tāua, ʻorometua Freddy, ē, teie te tāviri. ʻEre, ʻo tē hōroʻahia mai ia tātou te feiā hara, ʻaita atu e rāveʻa tā tātou, ʻia nā ʻō te Metia ra, nō te haereraʻa i te Metua ra, nō te mea, mai tā tātou i faʻahiti inanahi nei, te Ioane, te pene 14 i te ʻīrava 6 ē, ʻo te parau mau e te ora, ʻaore roa te taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maoti nā roto iāna. ʻEre, e ia te taʻata e faʻahua nei ia rātou e pure ia mea, pure ia mea, e tē faʻahiti mai nei hoʻi te parau te ʻevaneria ia tātou ē, teie te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite te Atua, nā roto ia Ietu, te manaʻo tō ʻoe. ʻOrometua. ʻOia hoʻi, parau mau hoʻi te reira i roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 6, tē parau ra hoʻi Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora, ē. Tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e aniraʻa i te Atua i tauturu mai ē, ʻia māramarama, e aha paʻi ia taua ʻēʻa ra, ʻo te riro ei ʻēʻa hōʻē roa ra, e ʻaita atu e ʻēʻa e au ʻia ravehia, e nā reira atu e tomo atu ai i roto i te ora mure ʻore, ē. Pāpū maitaʻi hoʻi ia tātou, ʻo Ietu taua ʻēʻa ra, e haʻapāpū faʻahou ra i te mea, e aha ia taua ʻēʻa ra, tā Ietu paʻi e parau mai, ʻo vau ia, mai te peu e nā niʻa ʻoe i te reira ʻēʻa ra, tei niʻa ʻoe i te ʻēʻa mau e tae atu i roto i te pātireia, e aha ia taua ʻēʻa ra. Ē? Voilà. Alors, te tahi noa manaʻo, ʻia au paʻi i te mau uiraʻa tā ʻoe e ui ra, ʻaore, te tumu parau nō teie toata, maoti rā te hōʻēraʻa ia i roto i te Metia. Te auraʻa ra, e faʻaitoitoraʻa teie e faʻaitoitohia mai nei ia tātou, ʻia hōʻē tātou i roto i te Metia. Alors, e parau na tātou ē, ʻo vai tātou? ʻĒtārētia ia. E te ʻĒtārētia, ʻo te tino ia tā te Atua e tiʻaturi mai ra, e nāna e haʻaparare i roto i te ao tāʻatoʻa i te parau ʻāpī ʻoaʻoa o te ʻevaneria. E rāveʻa ra e manuia ai, e au ia te tītauraʻa e tītauhia mai, ʻia hōʻē ʻoutou, ʻia hōʻē. E nāfea e hōʻē ai? I roto i te Metia. E aha ia taua mea ra i roto i te Metia e hōʻē ai ʻoutou? E aha paʻi, e au ia i māramaramahia, e aha ia taua mea ra, haere atu i te Metia, e hōʻē ai. ʻAita tātou, ʻia anaʻe i roto i te ʻōmuaraʻa o te pene 1, hāmani ihora te Atua, te Atua e toru ia rātou, te taʻo haʻa ra, hōʻē nō te hōʻē noa, te auraʻa mea hōʻē ia rātou, tāhōʻē ai tātou i roto i tō tātou ʻutuāfare paʻi, i roto paʻi i te oraraʻa, e aha te mea e tāhōʻē ia tātou, te aroha ia, e ʻaita atu e mea ʻoaʻoa i niʻa i te reira mea, mai te peu e tāhōʻē e piti nau taʻata, nō te moni ānei, ʻaore rā, nō te tahi atu faʻanahoraʻa, ʻaita te reira i roto i te mea mau, te mea mau, te aroha nā, te here, te hāmani maitaʻi, te auraro, te faʻatura, pauroa te reira mau mea, te aha, te aroha ia. Nō reira, taʻa maitaʻi roa ia tātou, terā mea faʻaitoitohia mai ra i roto ia Ietu, te aroha ia, te here ia. I roto i terā parau ē, ʻua faʻaʻite au ia rātou i tō ʻoe iʻoa. E aha te reira iʻoa? I te hōʻē taime, tē parau atu ra ʻo Mōte, i niʻa iho i te Atua e faʻaʻite mai noa i tō ʻoe hanahana. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Exodo, Exodo pene 33, ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Mōte, e faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe huru hanahana. ʻUa parau mai ra ʻoia, e tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra, nā mua ia ʻoe, e faʻaʻite au i te iʻoa o Iehova nā mua ia ʻoe. Te auraʻa ra, tei roto ia tōʻu hanahana, tō Iehova, i tōʻu ra iʻoa. E taiʻo mai tātou i roto i te Exodo pene 34, mai te ʻīrava 5 haere mai ai. Tē nā ʻō ra, ʻua pou mai ra Iehova nā roto i te ata, tiʻa noa ihora i reira ra, i pihaʻi iho iāna. ʻUa faʻaʻite mai ra i te iʻoa ra o Iehova. ʻUa haere ihora Iehova nā mua iāna, ʻua parau mai ra, ʻo Iehova, ʻo Iehova, e Atua aroha noa, te hāmani maitaʻi rahi, te faʻaʻoromaʻi rahi, e te maitaʻi rahi, e te parau mau, te vaiiho maitaʻi i te aroha e tautani noa atu i te uʻi, e te faʻaʻore i te parau tiʻa ʻore, e te hara e te ʻino, e ʻore e parau i te taʻata ʻino, e taʻata ʻino ʻore, i te tahoʻoraʻa i te hara a te feiā metua i niʻa i te tamariʻi, e i niʻa i te tamariʻi a taua mau tamariʻi ra, e tae noa atu i te toru e te maha o te uʻi ra. Voilà. Terā ia te Atua, e Atua, e aroha noa. ʻĀti Iuta, ʻia tae ana te ʻĀti Iuta, i roto paʻi i tā rātou taiʻoraʻa i tā te Atua parau, e i niʻa hoʻi paʻi i terā taʻo, e maha paʻi nau reta, e parauhia paʻi consonne, ʻaita e voyelle, ʻaita paʻi e A, e nehenehe atu ʻoe ʻia parau, ʻia tae ana rātou i mua i terā iʻoa, eʻita rātou e taiʻo, faʻatura rātou, e taiʻo rātou i terā parau ē, te Fatu. ʻIa parau anaʻe paʻi e aroha te Atua. E aha tā tātou e māramarama? E nā ʻō atu ai tātou, ā, teie Atua, teie mau tōna iʻoa. E taʻo ānei tā tātou ʻia faʻaʻite i te aroha o te Atua, ʻaore ʻia parau ē, teie Atua, teie tōna iʻoa, e taʻo ānei tā te taʻata nei paʻi, nō te faʻaʻite, ʻia au mau paʻi te huru mau o te Atua, ʻaita tā te taʻata e parau. ʻAita paʻi hōʻē ā i roto i te, nā hea parau, i roto i te parau a te taʻata, nā ʻō ai te taʻata. Faʻateitei ʻōna e parau ē, ʻaita, teie te Atua, teie, ʻaita ia, tei ʻō roa mai. Mea ātea, ʻaita e nehenehe e parau. Te aroha ia o te Atua. Te huru ia o te Atua. Te manaʻo rahi ra, e aroha te Atua. Teie nei rā, e tuatāpapa atu mai te aha te huru, te faito, te aroha. E te tupuraʻa, te tupuraʻa i te pae vārua, maoti rā, te tupuraʻa i roto i taua aroha, tē parauhia, e aroha mure ʻore. ʻAita e hopeʻa ra, mai te aha ia tōna huru. Mai te faʻahitihia te ʻōane. Mai te aha paʻi tōna huru. Tātou e feiā mure noa paʻi tātou, e terā, e aroha, e Atua mure ʻore. Te aroha o te Atua te ʻorometua, ā? Tē haere ra vau i niʻa i terā ʻīrava, te Ioane pene 3, te ʻīrava 16. Aroha mai te Atua tō te ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻEre? E te feiā atoʻa e hinaʻaro iāna, e ora mure ʻore te roaʻa, e te feiā atoʻa te hinaʻaro. ʻEre? Teie nei, terā te tahi hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e rave mai, tāpeʻa mai, nō te faʻaʻiteraʻa, tē vai atu ra rā te mau parau i roto i tāna ʻevaneria, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou te parau nō te aroha o te Atua. Teie nei, Mami Germaine, māuruuru ʻorometua, nō niʻa iho i te mau manaʻo nei, te faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 9 nō te pene 17, ʻo rātou tāʻu e pure nei, tē pure nei Ietu nō te mau pipi. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa, nō te aha Ietu i pure ai nō tāna mau pipi? Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻaore au i pure i tō teie nei ao, ʻo te feiā rā tā ʻoe i hōroʻa mai nōʻu ra, nō ʻoe hoʻi rātou. Nā te tahi manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, i pāhonoraʻa, nō te aha paʻi Ietu i pure ai nō tāna mau pipi? Nō te mea, Mami Germaine, nō te tautururaʻa i tō tātou mau manaʻo, tā tātou paraparauraʻa, mai tā i faʻahiti atu ra inanahi nei te poʻipoʻi, tē fātata ra Ietu i te amo i te utuʻa a te ao. I niʻa iho i te tātauro, Mami Germaine, e hāmani-ʻino-hia Ietu, e faʻatātaurohia i niʻa iho i te tātauro, ʻere? E nō te amo i te hopoiʻa a tō teie nei ao, ʻere? E hou ra Ietu e faʻaʻano ai, ʻere? Tāna aniraʻa, haʻamanaʻo Ietu i tāna mau pipi 12. ʻEre? Teie nei, ʻia ʻore teie mau pipi ʻia topa i roto i te hāmani-ʻino-raʻa, nā mua roa Ietu i te haʻamanaʻo ia rātou. ʻEre? Mami Germaine, te tahi manaʻo tō ʻoe. I te taime ʻoia e vaiiho mai ai ia rātou. Nō te mea, nō te aha paʻi te Mesia e tuʻu ai tāna mau pipi i roto i tāna tumu pure, te aniraʻa i tōna metua. ʻIa pāruru mai ia rātou, ʻia ʻore rātou ʻia hema roto i te mau mea o teie nei ao. Nā reira tātou te parau. Nō te mea rā hoʻi, ʻua māʻitihia rātou e feiā moʻa i roto, i mua i te aro o te Atua. Nō reira, Nā Hepera noa e pāhono terā uiraʻa tā ʻoe Claude, te pene 10 ʻīrava 10, nō taua hinaʻaro ra, e maʻa ai tātou nei i te pupuraʻa hōʻē i te tino o Ietu Metia ra. Mea matara maitaʻi te parau. Nō te mea ē, ʻua ʻite Ietu ē, ʻia vaiiho na mai ʻōna i tāna mau pipi i teie ao, mai terā tā Papi e parau ra, tā ʻorometua e parau ra. E ʻa tō muri, nā ʻō noa e taʻata, e taʻata parau-tiʻa vau, e ʻa tae hoʻi, nā reira paʻi tātou te parau. Hōʻē noa taʻata parau-tiʻa, ʻo Ietu anaʻe, tiʻa ra atu ē. Nō reira te parau hōʻē ra i tō rātou metua, mai tā tātou taua parau i ananahi ra. Hōʻē parau tō rātou. Tē nā ʻō ra Ioane 1 te pene 5 ʻīrava 7 i te 8. Te parau maitaʻi ra o Ioane. E parau hōʻē tō rātou, te Metua e te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Mai te haere mai teie ao. Tē nā ʻō ra paʻi e parau hōʻē teie ao. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ioane ʻApotetoro ē, te pape, te toto, e te Vārua Maitaʻi. Mea ē tā Ietu hinaʻaro, i ani tōna metua, pāruru noa mai ʻoia ia rātou nō te mea ē, nā hea ʻua parau na, nā hea parau na, ʻia maitaʻi, ʻia maitaʻi rātou. ʻIa maitaʻi rātou atoʻa, mai ia tāua atoʻa. Te reira paʻi te mau manaʻo tei nehenehe e mātaratara i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Taeaʻe Isidore, i roto i te ʻīrava 10 e te ʻīrava 11 o te pene 17, tē faʻahiti ra Ietu ē, tōʻu atoʻa ra, nō ʻoe ia, e tō ʻoe ra, nōʻu ia, e ʻua maitaʻi hoʻi au ia rātou. E i te ʻīrava 11, ʻua ʻore au, e ʻua parahi i teie nei ao, e tiʻa rā rātou i teie nei ao, e haere atu nei au ia ʻoe na. E taʻu Metua moʻa ra ē, e tiʻa ai ʻoe ia rātou i tā ʻoe i hōroʻa mai nōʻu i tō iʻoa na, ʻia hōʻē aʻe rātou mai ia tāua atoʻa nei. E ā, te parau nō te hōʻēraʻa, te taeaʻe Isidore, i roto i teie taua parauraʻa, te aniraʻa tā Ietu i tōna metua, ʻia nehenehe te mau pipi ʻia pāruruhia, ʻia haʻamaitaʻihia i roto i tō rātou oraraʻa, nō te mea, ʻua tae te hora ʻoia e faʻatātaurohia ai. ʻOia, Claude, māuruuru maitaʻi ia. ʻIa au teie nā ʻīrava e piti tā ʻoe e taiʻo mai nei, teie hoʻi ra ʻīrava 10, te parau nō, e tōʻu atoʻa ra, nō ʻoe ia, e tō ʻoe ra, nōʻu ia. Terā te hōʻēraʻa, terā paʻi te hōʻēraʻa e vai ra i roto i te Atua e te Tamaiti. Tā te Atua ra, nā te Tamaiti ia. E tā te Tamaiti ra, nā te Atua ia. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie e māramarama i te parau. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie. Nā te parau e haʻapāpū mai ra ia tātou ē, terā te huru tō tātou Atua e te Tamaiti, i roto paʻi i te tāpura ʻohipa. ʻIa haere mai tātou i raro mai terā ʻīrava 11, tē faʻahiti ra i reira ē, ʻua ʻore au, ʻua parahi i teie nei ao, e tiʻa rā rātou i teie nei ao, e haere atu nei au ia ʻoe ra, e taʻu Metua moʻa ra, e tiʻa ai ʻoe ia rātou, i tā ʻoe i hōroʻa mai nōʻu, i tō ʻoe iʻoa. ʻIa hōʻē aʻe rātou, mai ia tāua atoʻa nei ā. I roto i teie ao, teie ia mau pipi tē faʻaea mai, ʻo Ietu rā, e reva ia ʻo Ietu. Tē hinaʻaro ra Ietu, ʻia parahi mai rātou, ʻia vai rātou i roto i te hōʻēraʻa i te tāpura ʻohipa. E ʻia vai rātou i te hōʻēraʻa, maori rā, nā te Atua ia e hōroʻa. ʻUa taiʻo mai tātou i te hemera ʻīrava nā mua atu, i ananahi ra, i te Ieremia, Teuteronomi, e ʻere noa mai paʻi ʻō nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tē nā ʻō ra. Te Ieremia pene 32 ʻīrava 38, tē nā ʻō ra. Ei taʻata hoʻi rātou nōʻu, e ei Atua vau nō rātou. E hōroʻa atu vau te ʻāʻau hōʻē, te parau hōʻē nā rātou. ʻIa mataʻu tāmau mai rātou iāʻu, ʻia maitaʻi rātou, e tā rātou mau tamariʻi a muri aʻe. Nō reira, Ietu e pure i te Atua, te Metua. Nā te Metua e hōroʻa mai terā mau maitaʻi i roto ia rātou. Tā tātou ia ʻohipa e rave nei i te mau mahana atoʻa. ʻIa maitaʻi tātou, e ani tātou terā mau maitaʻi, tā Ietu e ani ra. Nō terā mau pipi, e au atoʻa tātou ʻia ani, mau maitaʻi, e vai ra i te Atua ra, nō tātou. ʻIa hōroʻa anaʻe mai te Atua terā mau maitaʻi, ʻaita tātou e nehenehe e parau ē, ʻaita vau i ʻite. ʻAita paʻi tātou e nehenehe e parau i te reira. ʻAita vau i ʻite tō te Atua hōroʻaraʻa mai te maitaʻi. Te taʻata e faʻahiti te iʻoa o te Atua, ʻua ʻite ʻōna e aha tāna e parau ra, mai tā ʻoe e parau ra ē, ʻaore rā. ʻUa ʻite ʻōna e aha tāna e parau. ʻAita tātou e nehenehe e paraparau i te Atua, ʻaita hōʻē ʻohipa e tupu. E parauhia e tātou e taʻata maʻamaʻa. E paraparau tātou i te ao ra, ʻaita rā e tupu. Tātou te taʻata nei, mau Teretitiano, te mau taʻata e tiʻaturi nei ana, e ʻite maitaʻi ʻoe i te rima o te Atua i ʻohipa. Mea rahi te mau ʻāʻamu e faʻatiʻahia ra. Te mau taʻata tei riro mai Teretitiano, tō rātou oraraʻa. Nō te mea, ʻua ʻohipa mai te Atua. E terā ʻohiparaʻa mai tō te Atua, ʻua ʻite roa vau, vau iho, terā e paraparau ra i te Atua ē, i tōʻu tauiraʻa, tōʻu huru, e ʻite roa e au, e ʻite paʻi haere au i tātara. Nā terā ia mana tō te Atua, nō te mea, ʻoe hoʻi te ʻite, e ʻite vau e ʻite. E ʻite rā vau a muri atu, ei, ʻua taui roa te oraraʻa. Māuruuru, māuruuru, te taeaʻe Isidore. Nō te haʻapāpūraʻa ʻorometua terā manaʻo tō te taeaʻe Isidore. ʻIa tauihia paʻi te hōʻē taʻata. Tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava paʻu nō teie pene, feiā paʻi ʻo tē haʻapaʻo i tāna parau. ʻEre? E tē faʻahiti ra te ʻīrava 10, i te pae o te hopeʻa o te ʻīrava 10 ē, nō ʻoe hoʻi rātou, nō ʻoe ia, e tō ʻoe rā nōʻu ia, e ʻua maitaʻi hoʻi au ia rātou. E aha te auraʻa te parau ʻua maitaʻi hoʻi au ia rātou? ʻIa taiʻo anaʻe vau i te tātararaʻa o teie manaʻo nei, tē faʻahiti ra paʻi nā te reo farāni, ceux qui ont reçu les paroles, ʻoia hoʻi i roto i te ʻīrava 8, ʻere, venus du Père et ont gardé sa parole. Et c'est en eux que le Fils est glorifié. ʻEre, nō te mea, ʻua māʻiti-taʻa-ʻē-hia te mau pipi. ʻEre, nō ʻō mai terā maitaʻi, terā hanahana i te Atua ra, ʻere, ʻia nehenehe Ietu ʻia haʻamaitaʻihia, nā roto i teie mau pipi, teie mau pipi, e riro ʻōna e maitaʻi roa ai, e riro ʻōna e fānaʻo ai terā hanahana tā te Metua i hōroʻa mai. Te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua Freddy. Kei te tāpeʻa ra vau i terā manaʻo ē, i roto i te mau pipi, e i te hope-roa-hia ai te hanahana o Ietu, terā hanahana tā te Metua roa iho i hōroʻa mai ia Ietu, e tāna i faʻaʻite atu i tāna mau pipi, tā te mau pipi i ʻite atu. Fātata paʻi ē, te feruri noa ra paʻi tātou, i roto paʻi i te pure a Ietu, te taime hopeʻa ia o Ietu o tōna oraraʻa i niʻa i te fenua nei, tē fātata atu ra i terā taime, pūai roa aʻe o te ʻaroraʻa i rotopū iāna e te ʻenemi. E te reira ʻaroraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia, ʻo vai mau te Atua. E ʻo vai mau te Atua, nā roto ia i te faʻaoraraʻa i te taʻata i te iʻoa o te Atua. I roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 18, tē faʻaʻitehia ra paʻi i reira te tumu Ietu i haere mai ai i roto i te ao. Tē parau nei hoʻi ia tātou ē, ʻua haere mai Ietu nō te faʻaora te taʻata, e? Teie nei rā, tē ui atoʻa ra terā uiraʻa, ʻia faʻaora anaʻe Ietu ia ʻoe, e aha tāna hinaʻaro ra e haʻamāramarama mai ia ʻoe? Nā roto paʻi i te faʻaoraraʻa tāna e faʻaora mai ra ia ʻoe. E aha paʻi tāna hinaʻaro ra ʻia māramarama atu ʻoe, nā roto i terā ora tāna, e? ʻAra, e au ia, ʻia māramarama maitaʻihia te fifi i raro roa, e? Nō te mea, tuatāpapa anaʻe tātou i tā te Atua parau, tuatāpapa tātou i roto i terā mea e parauhia ra ē, te ʻaroraʻa i rotopū i te maitaʻi e te ʻino. Terā te mea i raro roa, e? ʻUa fānauhia mai tātou, mai te mau tamariʻi e fānauhia mai ai i roto i te mau fenua e tupu nei te ʻaroraʻa. ʻAita rātou i fānauhia mai i roto i terā taime tē vai hau noa ra. Hōʻē tātou atoʻa, tei roto paʻi tātou i te ao hara, te auraʻa ra, e ʻohipa ia tei tupu nā mua atu ā, e te reira ʻohipa, i rotopū ia i te Atua, e ʻo Tātani. ʻAra, Ietu, haere mai ʻōna i roto i te ao, nō te aha? Haere mai ʻōna, nō te faʻaʻite i te taʻata nei, ʻo vai mau te Atua, nō te aha? Nō te mea, te Atua tei faʻaʻinohia i mua i tō te ao tāʻatoʻa, tōna paʻi huru, tōna iʻoa, tōna huru, tāna faʻatereraʻa. Te reira te mea i faʻahapahia e Tātani i mua i tō te ao tāʻatoʻa. E ʻo tē ō mai ra te reira manaʻo i roto i te taʻata, mea ʻino te Atua. I roto paʻi ia tātou nei, ʻua riri paʻi te Atua iāʻu, ʻua roʻo i terā. Terā. Te reira hiʻoraʻa taʻata, nā vai te reira hiʻoraʻa, nā te ʻenemi te reira hiʻoraʻa, taui roa atu ra tā te taʻata hiʻoraʻa i te Atua, ʻaita paʻi te taʻata e hiʻo faʻahou atu ra i te Atua, mai te au hoʻi paʻi te huru mau o te Atua. Nō reira, e peʻapeʻa rahi atu ʻo Ietu, nō reira, tā Ietu mea manaʻonaʻo roa aʻe, ʻia ʻite maitaʻi te taʻata, e tō te ao tāʻatoʻa, nō te mea ʻaita Ietu i haere noa mai nō te taʻata noa i niʻa noa i te fenua nei, haere mai Ietu nō te taʻata i niʻa i te fenua nei, e nō mau tino ora atoʻa tā te Atua i poiete, ʻo tē pārahi nei i roto i te ao tāʻatoʻa. Ea? Nō te mea manaʻonaʻo roa nā Ietu, nō te mea ʻua here ʻōna i tōna pāpā i te here pāpū, hinaʻaro ʻōna ē, te mea, e teie nei tē fātata ra ʻōna i terā taime e pohe, ʻua ʻite tātou, i haʻamata ana atu e terā paʻi taime e pohe ai te taʻata, e pūʻohu ʻōna, tītiʻa ʻōna i te mau mea atoʻa, e tāpeʻa ʻōna i te mea faufaʻa roa, ʻo tāna ia e parau mai. E vaiiho mai, nā te tamariʻi ānei, ʻaore nā te ʻutuāfare, te auraʻa te mea faufaʻa roa. I ʻō nei, mea pāpū maitaʻi, te mea faufaʻa roa tā Ietu e hinaʻaro ra ʻia ʻitehia mai, nō niʻa i tōna metua, te here ia o te metua, te aroha ia o te metua. E te reira atoʻa tāna hinaʻaro ra, ʻia ʻitehia paʻi, i roto pū i tāna mau tamariʻi, i rāveʻa rātou e hōʻē ai, e manuia ai rātou, i roto i te faʻaʻiteraʻa, i taua parau nā, parau nō te aroha o te Atua. Te here o te Atua. Teie nei, ʻorometua. ʻIa nehenehe paʻi te ora mure ʻore ʻia roaʻa i te taʻata. ʻEre? Tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 12, i te peu hopeʻa o te ʻīrava 12 ē, e ʻaore roa te hōʻē i moʻe, maori rā ʻo te tamaiti o te pohe ra, ʻia tupu te parau i pāpaʻihia ra. E aha tō ʻoe manaʻo i teie haʻapeʻapeʻaraʻa, teie manaʻonaʻoraʻa tō Ietu, nō te feiā ora na i niʻa iho i te fenua. ʻEre? ʻIa nehenehe paʻi, ʻia ʻore te hōʻē noa ʻia ʻere i te ora mure ʻore. Mea rahi terā, ʻorometua. Tō te Atua e hinaʻaro ʻia ora te taʻatoʻaraʻa, ʻia haere paʻi tātou i roto i te Petero 2 pene 3, ʻīrava 9. Merci, Mami Germaine. Voilà. Tō te Atua e hinaʻaro ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. Tō te Atua e hinaʻaro. Teie nei, tē vai atu ra ia te hinaʻaro o te taʻata. E tuea nei tō te taʻata hinaʻaro i tō te Atua, i te mea ʻua hāmani mai te Atua i te taʻata, i te taʻata tiʻamā, te auraʻa, te faʻaotiraʻa hopeʻa roa, nā te taʻata ia. E faʻaea mau atu e ʻōna i roto i te pātireia, mai tā te Atua faʻahinaʻaro mai ra, ʻaore rā, e hinaʻaro taʻa ʻē atu tōna i tō te Atua. Teie nei, te parau nō te ora mure ʻore, mea taʻa maitaʻi, ʻaita hōʻē aʻe tā te taʻata e rave, e noaʻa iāna te ora mure ʻore. Te ora mure ʻore, mea hōroʻa-noa-hia mai. ʻIa paʻi te taʻata ʻia manaʻo faʻahou noa ē, tē vai ra paʻi te tahi ʻohipa tāna e rave, e roaʻa iāna te ora mure ʻore. E au e te reira manaʻo, te taʻata hara, e taʻata hara. E taʻata pohe ia. Te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia. ʻAita hōʻē ʻohipa maitaʻi tā te taʻata pohe e nehenehe e rave. ʻO te Atua anaʻe tē nehenehe e haere mai e rave i te tahi ʻohipa maitaʻi nōna, faʻatiʻahia mai ʻōna i niʻa. Teie nei rā, tōna faʻatiʻaraʻahia mai i niʻa, hinaʻaro mau hoʻi ʻōna i teie nei, hoʻi mai te Atua ra, ʻaore e ʻita. Mai te peu e ʻita ra, ʻua hau ai ʻōna i roto i te pohe. E te reira pohe ra, pohe mure ʻore ra. ʻUa faʻataʻa ra i te Atua i te tahi rāveʻa, teie e hōroʻahia faʻahouhia atu nei. E nō te aha te Atua e faʻataʻa mai i te reira rāveʻa? E nō te mea ia, te taʻata, ʻua haʻavarehia paʻi te taʻata, nā mua atu. ʻUa haʻavarehia ʻōna i niʻa i te huru o te Atua. Nō reira, e tiʻamāraʻa ia tō te Atua, ʻia rave faʻahou mai te tahi faʻanahoraʻa nō te taʻata. Mai te peu noa atu ra ʻaita te taʻata e fāriʻi te reira faʻanahoraʻa faʻahou tā te Atua e hōroʻa mai nā roto ia Ietu Metia, ʻaita e hoʻi. Voilà. Mai te peu ē, ʻo i te parau nei, ʻo Iuta, te auraʻa, nāna iho ā ia te reira faʻaotiraʻa, ʻo Ietu rā, ʻua rave Ietu i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e nehenehe ʻōna e ora. ʻAita rā ʻōna i fāriʻi. ʻAita rā ʻōna i fāriʻi. ʻAita rā ʻōna i fāriʻi. Māuruuru terā manaʻo, ʻorometua, ā? Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 16, tō mua o te ʻīrava 16, te pene 15, tē faʻahiti ra Ietu ē, e ʻere ʻo ʻoutou tei hinaʻaro mai iāʻu, ʻo vau rā tei hinaʻaro atu ia ʻoutou. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tē faʻahitihia ra te parau nō te mau pipi ʻo tē rave i te ʻōroʻa i tōna Fatu, ʻere? E hou ʻoia ʻa faʻatātaurohia ai, teie nei, i roto i teie nā pipi 12, i roto i teie pene 13 te puta a Ioane, tē faʻahitihia ra te parau nō nā pipi 12, teie nei rā i roto i teie nā pipi 12, tē vai ra te hōʻē hapa. ʻEre? Tē vai ra hōʻē hapa. Mami Germaine. Nō te aha paʻi ē tē vai ra te hapa, nō te mea, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 18 i te pene 13 ē, e ʻere tō ʻoutou atoʻa tāʻu e parau nei, ʻua ʻite au i tāʻu i māʻiti, e ʻia tupu rā te parau i pāpaʻihia ra ē, e tiʻa ai. E ʻo tē ʻamu i tāʻu ra ʻamuraʻa māʻa, ʻua faʻateitei ʻoia i tōna poro ʻāvae iāʻu. Terā paʻi te tahi faʻahitiraʻa, Mami Germaine, i roto i te pene 13 te puta a Ioane i te ʻīrava 18, Mami Germaine, ʻua faʻateitei ra ʻoia i tōna poro ʻāvae iāʻu. Nō te aha paʻi terā huru i ʻitehia i roto i te nātura o te taʻata, Mami Germaine? Roma. Teie parau, tē faʻahitihia ra te parau nō Iuta, ā? E, faʻahitihia te parau nō Iuta e Claude. Nō te mea hōʻē ā terā parau, ʻia paraparau na Mami Germaine ia tātou te mea hōʻē ā terā parau, te ture ʻahuru, ā? ʻIa hapa na ʻoe, hapa pauroa ʻāvae. Terā ia. Teie nei, mea taʻa ʻē rā teie, parau paʻi tātou 11 te mau pāpū i roto ia Ietu, hōʻē noa te hapa, nō te hapa e terā hapa iti. Parau paʻi tātou ē, ʻua nounou paʻi ʻo Iuta i te mau mea atoʻa i tāna hinaʻaro ʻia upoʻotiʻa ʻōna. Parau paʻi tātou ē, ʻaita e roaʻa i te paʻari o te Atua i te taʻata. Nō te mea rā, ʻaita e vai, mea rahi te mau hōroʻaraʻa tā Ietu hōroʻa i roto ia rātou. Mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻua ʻite ʻo Iuta i te reira. Nō te hapa e te ʻāʻau o Iuta hahi ē paʻi e, e teie mau arataʻiraʻa tāna hinaʻaro e. Nounou moni paʻi ʻo tō Iuta hinaʻaro ai ʻōna e hoʻo i tōna Fatu. Mea rahi ʻaita rā i rāveʻa. ʻAita ʻōna e feruri maitaʻi ē, terā te ora mure ʻore, tei roto ia Ietu anaʻe te mau mea atoʻa. Parau paʻi tātou te mau mea atoʻa. Mai terā tā Pastor Freddy parau ra, ā? Nā rātou hāmani teie ao pauroa. Hōʻē ia manaʻo tō rātou, e aha atu ā paʻi e teie pipi tei haere i rāpae, hahi ē paʻi i roto i teie ʻōpuaraʻa. Parau paʻi tātou ē, tei piʻi hono Tātane ia tātou e ʻori hānoa, ā? E aha paʻi tōna manaʻo e hahi ē ia. Tē nā ʻō ra paʻi ē te Ioane 1 pene 2 ʻīrava 6, ʻo tē parau ē, tē ʻati ra ʻoia iāna e faʻaau ʻoia i tōna iho haereʻa mai tōna atoʻa haereʻa i ai. Terā, te pipi pāpū terā nā Ietu. Teie nei, faʻahoʻi na mai tātou i te ʻīrava 10, tē parau mai te reira, ʻo tē aroha i tōna ra taeaʻe, e tiʻa ia i roto i te māramarama, ʻaore ia i tūrori i roto iāna. Ā? Teie nei rā, ʻo tē ʻore ra i aroha i tōna ra taeaʻe, tei roto ia i te pōuri, e tē haere noa nā roto i te pōuri. ʻAore ʻoia i ʻite i taua vāhi tāna e haere na, nō te mea, ʻua haʻapaʻohia tōna mata i te pōuri. Teie paʻi, hōhoʻa terā hōroʻahia mai nō Iuta, tōna oraraʻa. Teie nei, nō te aha te Mesia i ani ai tōna metua e Claude? Nō te pārururaʻa ia rātou. Haʻamanaʻo tātou terā mea, ʻohipa i te pene 1, terā pene parau tāʻatoʻa. Hou Ietu reva i te raʻi. E tono mai vau hōʻē faʻaau i rotopū ia ʻoutou, nāna e tauturu ia rātou, e tae roa mai teie mahana. Nāna e arataʻi ia tātou te mau mea maitaʻi atoʻa. Mai terā tā Papi parau ra, ā? E piti mua ia tātou, te maitaʻi te ʻino. Mai, ʻua rave ra Ietu hōʻē faʻanahoraʻa nō te taʻata hara. Māuruuru. Nō reira, tē parau maitaʻi ra ʻo Ioane ʻApotetoro pene 2, ā? Ioane 1 pene 2 ʻīrava 17. E tē mau nei hoʻi teie nei ao, e tātou te ao atoʻa e hinaʻaro nei, ʻo tei haʻapaʻo ra i tō te Atua ra hinaʻaro, e tiʻa ia i te ora mure ʻore a muri noa atu. E faʻaararaʻa teie e hōroʻahia mai nei mai roto mai i te parau nā te Atua, te taeaʻe Isidore, i roto mai i te pure a Ietu. Tē ani nei Ietu i te pure i tōna Metua ʻia pāruruhia tāna mau pipi. ʻEre, i roto i te ʻepitore a Ioane, i te ʻepitore mātāmua, i te pene 5, i te ʻīrava 19, e te ʻīrava 20, te taeaʻe Isidore. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, e nō te Atua tātou. E tē vai noa nei tō te ao atoʻa i raro aʻe i taua vārua ʻino ra, e ʻīrava 20, ʻua ʻite rā rātou ē, e ʻua tae mai te Tamaiti a te Atua, e ʻua hōroʻa mai i te ʻite nō tātou, ʻia ʻite tātou iāna ra, i te mea mau, e tei roto tātou iāna, i taua mea mau ra, e tei roto i tāna Tamaiti ra, iā Ietu Metia, e ʻoia te Atua mau, e te ora mure ʻore. Mea rā mai teie faʻahitiraʻa te taeaʻe Isidore, teie nei, te uiraʻa te taeaʻe Isidore. ʻAita ānei ʻo Iuta i fānaʻo i te mau haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai i tōna professeur, nehenehe taʻata ʻorometua haʻapiʻi maitaʻi roa e vai nei i roto i te ao, ʻere? Nō te faʻaʻiteraʻa iā Iuta ē, e ʻoi ana ʻia taui i tōna ʻāʻau, ʻere? E, ʻia nehenehe ʻoia ʻia auraro i te mau parau atoʻa o tei faʻahiti i roto i te ʻīrava 8 o te pene 17 o te puta a Ioane, ʻere? ʻO rātou tei haʻapaʻo i tāʻu parau, ʻere? E aha te mea e tāfifi nei te taeaʻe Isidore i roto i teie mau faʻahitiraʻa? ʻOia, Claude, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te reira, te poto ra te taime. Te tahi ʻīrava, tāʻu i tāʻu nō te pāturu rā atu, i roto i te Ioane, pene 15. ʻĪrava 6, tē nā ʻō te ʻīrava 6 ē, ʻo te taʻata e ʻore e ʻati mai iāʻu ra, e faʻaruʻehia ia mai te ʻāmaʻa ra, e marō atu ra ia. ʻO tē haʻaputuhia ia ei vahie, e tahuhia atu ra. ʻIa ʻati mai ʻoutou iāʻu ra, e ʻia vai mai te tāʻu parau i roto iā ʻoutou na, e ani noa ia ʻoutou tā ʻoutou i hinaʻaro. Tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa tā Ietu i hinaʻaro ra. Terā ʻatiraʻa. ʻIa mutu terā ʻatiraʻa, mutu te mau mea atoʻa. ʻUa ʻahuru mai te uira. ʻAita anaʻe e uira, ʻua pohe te mōrī, ʻua pohe pauroa te mau mea atoʻa. E tō tātou ʻatiraʻa, i te reira atoʻa. Nehenehe e parau ē, te ʻatiraʻa o Ietu e ʻo Iuta, ʻua mutu. Ora noa ai Iuta. ʻUa ʻite ana ʻo Ietu. Ora noa ai, paraparau noa ai Ietu. ʻAita rā te vārua faʻahou i roto iā Ietu. ʻAita terā manaʻo faʻahou ē. Tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa, mau taʻata tuiroʻo. ʻIte rātou te parau nō te Atua. ʻAita rā e māʻiti. ʻAita i hōroʻa tō rātou oraraʻa. Paraparau noa ai tō rātou ʻaravihi, e nehenehe te reira tā te haʻapiʻiraʻa hinaʻaro ra. ʻIa māramarama noa tātou. Terā rā te tiʻaturiraʻa tō tātou i roto iā Ietu, ʻia vai tāmau ia. E rave ʻia vai tāmau ē, terā ia ʻatiraʻa. Tā Ietu e haʻapāpū ra. ʻIa vai terā ʻatiraʻa, e ani noa ia ʻoutou, hōroʻa noa hia mai. I te mau. Te mau taʻata ʻo tei ora ana terā oraraʻa, ʻatiraʻa e te Atua. E ʻite maitaʻi ʻōna ē, tōna oraraʻa, e terā ʻatiraʻa, ʻaita e mutu ra. Te pae ia manaʻo, ē? Māuruuru, tē tae nei tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻati, mea tere te ʻati. Nō reira te taeaʻe Freddy, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha tāua e haere rāpaeau, faʻaea noa tāua i te ʻĒtārētia, nō te mea, nō tātou feiā haʻapaʻo parau, ʻo teie e faʻahitihia nei, nō te mea, i roto i te ʻīrava 11 te pene 17, ʻorometua, tē faʻahitihia ra e tāʻu metua moʻa ra ē, e tiʻa ʻoe iā rātou, e tīaʻi ʻoe iā rātou, i tā ʻoe i hōmai nōʻu i tō iʻoa na, ʻia hōʻē aʻe rātou mai iā tāua atoʻa nei. ʻEre? Terā ia te tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei i teie tuhaʻa, ʻia nehenehe e tātou ʻia hōʻē i roto i te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. ʻEre? Nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Itaia i te pene 6 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi e moʻa, e moʻa Iehova, e toru taime, Iehova Tāpaota. Teie faʻahitiraʻa tā Itaia, nō niʻa iho ia te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻEre? Teie nei, i roto i te hōʻēraʻa, i roto i te pure tā Ietu i tītau nei, tē vai nei te feruriraʻa o te mau mero i roto i te ʻĒtārētia, e ʻaita e tūʻatiʻati maitaʻi ra ʻorometua. Teie nei, nō te aha paʻi tātou ora noa ai i roto i te ʻĒtārētia, ʻere? Nō te mea ʻia faʻaroʻo nei ʻoe ia Sœur Noël i faʻahiti, i ʻārue hoʻi ra i tā mātou ʻĒtārētia, mai te peu paʻi ʻia haere noa mai ʻoutou i ʻō nei nō te chauffer noa i te pārahiraʻa, mai te faʻaea atu i te fare. ʻEre? Teie nei, e au paʻi tātou ʻia faʻaʻite, e mau feiā haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e au ia tātou ʻia haʻapāpū. Hinaʻaro nei paʻi vau ʻia tāpeʻa i tāʻu ʻohipa i roto i te hōʻē taiete, ʻere? E ʻimi vau te mau rāveʻa atoʻa ʻia mau vau tāʻu ʻohipa, nō te mea ʻua ʻite vau e hopeʻa ʻana, e topa mai te faufaʻa nō te oraraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa. Hōʻē atoʻa ia i roto i te ʻĒtārētia, nō te mea, i roto i te ʻĒtārētia, tē pūpū mai nei te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, te ora mure ʻore ia tātou. ʻEre? Te mea ia tā Ietu e tītau nei, ia, tā te torotahiraʻa, ʻere? E tē hinaʻaro nei rātou ʻia ora pāʻatoʻa te taʻata. Teie nei rā, i roto i te autāraʻa, ʻere? O te taʻata, te faʻaʻetaʻetaraʻa i tō rātou mea fifi roa. E aha te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua? Hōrue, ʻua fifi tātou, te uiraʻa, ʻimi e te hia te fifi, te vairaʻa. Nehenehe e matara, e? E matara, e mai te peu ʻaita e tahi e te fifi, e tātara ʻoe i hea. I te fifi ʻoe, e? Nō reira, mea faufaʻa roa ia te taʻa maitaʻi, te hia te fifi te vairaʻa. Teie nei, mea nāfea e taʻa maitaʻi i te reira fifi, ʻia taʻa maitaʻi atoʻa ē, e aha te rāveʻa i hōroʻahia mai, nō te tātara i te fifi o te taʻata. Te rāveʻa, ʻo Ietu ia. Teie nei, mea nāfea ʻoe e tiʻaturi ʻo Ietu. Nō te mea nā te Atua te reira i hōroʻa mai. ʻAita tātou, mai te peu e nā te Atua ra, ʻaita e uiuiraʻa faʻahou e, ʻaita paʻi e nā he parau na, ʻaita e te mea nā te feʻaʻaraʻa faʻahou i roto, nā te Atua, te Atua mana hope, ʻaita i mua faʻahou atu, ʻaita i muri mai, ʻōna, nāna i hōroʻa mai, ʻo Ietu tāna i hōroʻa mai. Te auraʻa ra, tei roto ia Ietu. Mai te peu noa atu e fifihia ra, te mārama mau noa ra, tei roto i te raʻatira, ʻo Ietu, tei roto paʻi, ʻo Ietu, e? Teie nei, tā Ietu faʻanahoraʻa, e hinaʻaro haʻapiʻi mai ia tātou, terā ia tā tātou i parau ra, ʻia hōʻē. E ʻaita atu e mea e hōʻē ai, te aroha hoʻi, te here hoʻi, tā tātou faʻaitoitoraʻa, e tautoʻoraʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa, te aroha ia. I hea i ʻitehia ai te aroha? ʻAita hoʻi i roto noa i te paraparau noa, tei roto i te ʻohiparaʻa roa. Te reira ʻohiparaʻa, tei roto ia mai te peu ē, e fā atu tātou i mua i te parau, nō te tahi taʻata nei, taʻata fifi roa. Ara, here vau i te Atua, tiʻaturi vau i te Atua. Mea ʻōhie roa te reira i te taʻata ʻia parau na, here i te Atua. ʻIa here rā i te taʻata tupu, mea fifi ia, mea huru fifi ia, e hau roa atu ā, mai te peu ē te taʻata tupu, e ʻere paʻi te taʻata ʻōhie ʻia paraparau atu, ʻaore ʻia faʻanaho atu, i roto i tōna huru. Te taʻa ra ia tātou, te auraʻa ra, e au hoʻi ia, te aroha, ʻaita atu e faʻanahoraʻa e ora ai te taʻata, maoti rā, te aroha. E teie nei, noa atu atoʻa rā te rahi o te aroha e tuʻuhia atu nei i te hōʻē taʻata, e tiʻamāraʻa atoʻa hoʻi tōna, ʻia pātoʻi, e ʻia ʻore e fāriʻi. Mai teie mea Iuta, e? Te taʻa ra rā ia tātou ē, te fāriʻi i te taʻata, e te ʻore fāriʻi, e ʻite noa hia hoʻi te hanahana o te Atua, nō te mea, e ʻere te mea haʻavī. Nā, ʻua māʻiti ʻoe mai te reira, ʻaita te Atua e haʻavī, ʻaita te Atua e faʻahope, te auraʻa ra, e Atua maitaʻi mau. E mai te peu noa atu terā taʻata e fāriʻi, te auraʻa ra, e tiʻamā noa ʻōna i roto i te faʻanahoraʻa, nehenehe te Atua, ʻaita e faʻahopehope iāna, ʻua hōroʻa mai rā te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia pēnei ʻōna, e oraraʻa ʻoaʻoa nō tōna e a muri noa atu. A muri noa atu. E Atua maitaʻi hoʻi. ʻUa hōroʻa mai te Atua te tiʻamāraʻa i te taʻata tātaʻitahi, ʻia māʻiti ia, nō te mea te ora mure ʻore, e ʻere nā ʻoe e faʻaora iāʻu, e ʻere nāʻu e faʻaora iā ʻoe, ʻere, nā ʻoe noa hoʻi ʻoe e faʻaora i mua i te Atua, nō te mea te ora mure ʻore, tei iā ʻoe ra. ʻEre, i tiriti rā vau i tōʻu ʻāʻau, e i te Atua, ʻere, e te faʻaʻohiparaʻa i roto i te mau taʻahiraʻa o tāna i tītau mai ia tātou ʻia rave, e te reira te mau rāveʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i roto i te parau-tiʻa i te haʻamoʻaraʻa. E ʻaita anaʻe tātou e rave i teie nau taʻahiraʻa e piti tē parau-tiʻa e tā, la justice et la sanctification, ʻia haere roa tātou i waho, e haere atoʻa ia tātou mai iā Iuta. ʻEre? Nō reira, māuruuru ʻorometua nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, mea rahi te mau manaʻo, poto te hora. Nō reira, te mau hoa here, ānānahi tātou e fārerei faʻahou ai nō te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā roto i te pure a tō ʻorometua, a Freddy. Pure tātou. ʻOia mau, māuruuru ā, ʻApa, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Tei ʻī roa i te aroha, te hāmani maitaʻi e tā ʻoe e faʻaʻite noa mai nei, tuʻutuʻu ʻore ia mātou i te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa. E tae roa mai i te taime e faʻatiʻa ai ʻoe ia tātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau ʻo tē haʻapāpū mai te mea nei, te mea hōʻē roa ra tā ʻoe e hinaʻaro ra e ʻitehia mai i roto ia mātou, terā ia huru i tō ʻoe, e aroha ʻoe, e ʻaita ʻoe e tauiuiraʻa, hōʻē ā huru ʻoe inanahi, i te mahana e a muri noa atu, e ʻo te mea atoʻa ia tā ʻoe hinaʻaro ra ia mātou ʻia māramarama maitaʻi atu, e tāhōʻēhia e mātou, e riro mai, e riro ai mātou ei hōʻē, roaʻa ai ia mātou te itoito, te pūai, ʻia poro i tā ʻoe ʻevaneria, ʻia faʻaʻite i te reira, e i te mau taʻata atoʻa i raro aʻe i teie nei ao, i roto i terā tiʻaturiraʻa, e pāturu ʻoe ia mātou i roto i te reira arataʻiraʻa, nō te mea, nā ʻoe te reira arataʻiraʻa. Haʻamaitaʻi ia rātou i faʻaroʻo mai, haʻamaitaʻi atoʻa ia mātou i te taime nei, e tae roa atu i te mahana nō ananahi, fārerei faʻahou ai tātou i ʻō nei. ʻIa tiʻa ia ʻoe. Tō mātou hinaʻaro, tā mātou e pure atu nei, māuruuru ā i te fāriʻiraʻa mai mātou e tā mātou pure, mā te faʻataʻa atu i tā mātou mau hapa atoʻa e te reira, nā roto i te iʻoa maitaʻi roa e te nehenehe, tō te Tamaiti here ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa ra. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.